Ya, so kɛ ɣöö ɣän cä yɛ bi lɛ keep waiting tɛkɛ tha̱a̱ŋ na tin kɔn in guic kɛ bandɔli jɛ, mari diaal man wec Green Town. Man Akobo man wec Greenland tin ci dap kɛ nyɛrɛ buɔ̱m buɔ̱m. Man nyiet tin buɔ̱m buɔ̱m. Jɛ wä yɛn diaal happy Mother's Day, including my mom, my beautiful mommy. Jɛ wä yɛn diaal happy Mother's Day. Kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ gaat, thilɛ gat mi nhɔk man. Thilɛ gat mi nhɔk man. But la gat nyan nhökdɛ la bä la kɛ man kɛ ɣöö riɛŋ ci man wä thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ la bɛ jɛ bi jɛ. Kɔn gaat tin kɔn in ci dap kä ci nɛy rom gaan ci nɛy jɛ ca kɔn ŋa̱c ɣöö. Ɛn ɣöö bi raan ama ran. Ciɛ ɣöö bi raan ama ran. Bi raan biɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mi very expensive. Kä mi go̱o̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba tit kä jɛn ba luɔth. So cä mari diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cä kɛ kam respect. Cä mari diaal cä kɛ kam respect today. An ɣöö kɛ kɔn nɛy ti cɔal kɛ na kä kɛ kɔn nyier mään ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ jɛn anan kulɛ tekɛ nɛy kä luɔ̱ŋ nɛy tekɛ nan ci jiääk ɛn tɛm. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ manä kɔn diaal kä jiök a my beautiful sisters diaal in kɔn ci dap. Manä dap bä diaal tin ca gaat ka bä kɛn kɛ 9 months. Nyier in buɔ̱m buɔ̱m ti ca rɔm a män ti buɔ̱m buɔ̱m. Jiök yɛn diaal happy Mother's Day. Jiök yɛn diaal happy Mother's Day, sisters gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ cieŋ mi tekɛ dhieel. Tɛ lɔcdä lɔ̱ŋ kɛ cieŋ mi tekɛ dhieel. Nyier diaal tin kɔn ca raan rɔm cieŋ mi bum kä cɛ gaat kɛ cɛ kɛ ben peace. Ca ji̱ rɔm cieŋ mi bum kä cɛ gaat ku cɛ kɛ ben peace. Jiök yɛn diaal happy Mother's Day. Ba raar kɛ cäŋ ɛmɛ kä ɣöö gɔrɛ jɛ ba ruac thi̱n today. Ba ruac thi̱n today kɛ ɣöö ba kɔn ben com. Tɛkɛ ti ŋuan ti go̱o̱r do̱r kɛ ɣöö banɛ kɛ ŋi̱eec. Kɔn nɛy tin diaal kɔn ci kɔn cop rɛy kä nɛmɛ banɛ nɛy tin nan tin kɔn ŋot känɛ cop thi̱n banɛ kɛ nyuɔ̱th ta̱a̱. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci ŋuan ni jiäkɛ canɛ rom kɛ jiäk kä tin diaal in kɔn tin jiäkɛ ɛ nɛy diaal. La cäŋ a bak ciet bi gɔy bikɛ ben wä jiäk kɛ mi kuën Christ ni rɔɔdɛ. Wä jiäk kɛ mi rɛbɛ ni rɔɔdɛ. And all mothers a lam mi nan a kun nɛy diaal kukɛ ja̱ rɛydɛ pärɛ the same. So jɛ reason in bɛ kɛ ŋa̱ raar kä tuɔɔk jɛ kɛ män in kɔn a ci raw kɛɛl kɛ mamadä kɛ my mom. My beautiful mom yɛ dam wä dhɔm mi cɔal kä Akobo Green Town. Kä Greenland, män wec Greenland, a män diaal in kɔn a te kä kɔn ani diaal bä. So kɛn diaal cä kɛ kam respect kɛɛl kɛ maar. Ɣän bä ben rɛy ruac lot a dap bä kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ cɔw kɔ our kings, our lords. So cɔw kɔ wuni nuɔri kɛ wuni ti gɔw. Wuni nuɔri kɛ wuni ti gɔw. Wun nuɔrä mi cɛ ciekdɛ cɛ nööŋ a cɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Ni cäŋ anan in kuɛɛn jɛ. La nyuurɛ la ɣöö jɛn mi thiɛ thiɛ. A jɛn a kua ciek la jiök kɛ ɣöö ca wun nuɔrä bä pär kɛ kueth kɛ wun nuɔrä kuoth wun nuɔrä ɛ lɔɔt. So ŋän bä ruac today kɛ ta̱a̱ ciɛŋ amɛ wal kɛnɛ ciaŋ amɛ te kɔn thi̱nɛ. Ta̱a̱ ciɛŋ amɛ wal kɛnɛ ciaŋ amɛ te kɔn thi̱n a gaari go̱o̱rɛ jɛ palɛ ji̱ kun piny. Kɔn canɛ cop rɛy tɛk mɛ dɔ̱diɛn kɛ ɣöö kɔn canɛ wäl ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ dɔ̱diɛn canɛ jɛ jäl. Ci kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ dɔ̱diɛn canɛ jɛ jäl. Ɛn mɛ cɔal kɛ Mother's Day yɛ thilɛ jɛ mɛ dan cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ cäŋ mi dee cäŋ ɛnan ɛn dap kɛ jɛ ciɛ cäŋ ɛnɔŋ ɛn raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ ɛn dap kɛ jɛ. Mother's Day ci garan ɛ dee tim cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä dan thilɛ jɛ. Mi ci ciek cɛ cop gua̱a̱th ɛnan cɔal ɛ ɣöö dap ciek. La wut la dap ɛ kɛɛl kɛ ciekdɛ. Kä ta̱a̱ ɣɛɛ dan ɛ tekɛ gua̱n kɔn. La nyuur kɛ jɔɔl luaak gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Ciɛ thok luaakdiɛn gua̱a̱n ɛn tekɛ thi̱n. Mi ci män ben ca rɔ duɔl duëël kam kɛ garaarɛ kɛn ji̱ ciek ciɛ lar kɛ jɛ gam kɛ ciek. La wuni diaal tin kɔn in thieek ciɛ gaat dhuaar ɛmɔ. Mi cäŋ dap ɛ ciek la ka nyuur thok luaak kɛɛl kɛn diaal. Mi kän ciek kälä ni dap ɛ ka̱n gat ka̱n wa gatdä ka̱n ni liɛŋ. A gua̱n ni gatdä cikɛ la mɔŋ kɛ mɔŋ mi bi jɔwdiɛn bɛ ka̱c nhial. Ala ɣöö kɛn bi lɔcdiɛn bɛ tɛɛth kɛ ɣöö di kɛ ɣöö jɛn ŋäc kɛn ɛ min te wanɛ ma ɣöö bɛ jɛ kɛ ɣöö lia̱a̱ kɛn ɛ tëk. Ɛ lia̱a̱ kɛn ɛ tëk kɛn ɛ da̱ŋ rɛw. Ɛn tämɛ min ci na cop rɛy tɛk kɛn ɛmɛ la ja go̱r kɛ ɣöö ba ciek ba nyuɔ̱th tin diaal tin kɔn ɛ lätdɛ ɣöö jɛn a ram raan. Min kualɛ go̱r ɣöö ba ruac kɛ yɛ today, cɔw kɔ go̱r ɣöö ba ruac kɛ yɛ today. Ji̱n mi ci kuɛɛn kɛ ciek la ti kɛ dääk kɛ ram mi te mi kɛn kuɛɛn. Mi la dääk dun a ɣöö ni cäŋ anan ciɛ nööŋ bi muaŋ ni ku ba rɔ gɛr. Ni cäŋ anan ciɛ nööŋ bia ŋa̱c a ɣöö jɛn puɔ̱nydu ti kɛɛl kɛ raan. A la luɔt ciɛ gör ɣöö ba lar yɛn gari. Ciek kɔn mi te kɔn cäŋ nuɔrä dan mi pa yi kuɛn mi ji̱n gat mi kɛ̈ɛ̈k kä guur. La kuɛn i̱ ciek biɛ naŋ duel muɔɔr. Reason la naŋ jɛ duel muɔɔr kɛ jɛ ɣöö te muɔɔr kɛ ɣalɛ. Tɛkɛ ɣalɛ kä jɛn tɛkɛ tuey. Okay. Tɛkɛ ɣalɛ kä tɛkɛ tuey. Ci ja nööŋ biɛ jay ni pa nɔmdɛ kä wuni tëë kɔn la wun tin thuɔɔk. Ci ma wuni yio̱n ti̱ti̱. Biɛ naŋ biɛ jay duel muɔɔr kɛ duel muɔɔr tɛkɛ ɣa̱lɛ kä tɛkɛ tuey. Mɛ wä ciek buɔth ɛ wänä bɛ ɣa̱lɛ mi thäkɛ jɛ jɛ kä bɛ tuey mi bɛ rɛydɛ war bɛ jɛ. Muɔ̱ny muɔ̱ny diaal tin kɔn ram kɛ ji̱ muɔɔr in cäŋ ɛmɔ la ciek du la bɛ kɛ bɛ jɛ. Bi muɔɔr bɛ lat ɛmɔ bɛ ka̱n mäni cäŋ ɛnan cia ŋa̱c ɣöö cia run päk kä cia ŋa̱c ɣöö cia lat cia luäŋ mi cia lat cia luäŋ. An pan nɔmɔ mɔ mɛ dap kä ji̱ thi̱n ɛ muɔɔr kɛnɛ guur ciɛ jɛn la ti̱ti̱. La muɔɔr kɛnɛ guur la kɛn pan nɔm la rial kɛ jɛ kä kɛ gaatkiɛn tin dhɔɔl tin kɔn i̱ cal kɛ ji̱ thiäk kädiɛn. La ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö mi ca gat ɛmɛ ca dap bɛ lät wi̱ni. La guur la lät kɛ kui̱du kɛ pan nɔam ni tɛkɛ jiɛn ti la ŋuɔ̱k kɛ kä muɔc kɛ kɛ biɛl kɛ kui̱ gat. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci ben mi ji̱n gat mi luɔ̱n ni ɛ pan nɔm ɛmɔ. Ɛ run ɛn ɛmɔ mi gör kɛ jɛ bi ka̱c raar rɛy duëël ba ji̱ moc kɛ tuey ba ji̱ moc kɛ dhaar kä ba ji̱ moc kɛ liɛr pi̱i̱ni. Bi muɔɔri jiök ɣöö ja̱ŋ puur ɛn kɛnɛ jop. Kɛnɛ guur bi ka̱c raar ji̱n gat rɔ bi ka̱a̱du biɛ wä ŋɔa. Ɛn ka mi ciɛ ŋɔa. Bi bɛl bikɛ piɛth thi̱n. Mi ci bɛl cikɛ piɛth thi̱n gua̱a̱th ɛn dɛm kɛ nhial. Bɛ ben nhial ɛmɔ bɛ dɛm. Bɛ bɛl ku bɛ kä way bɛ tekɛ ti bi pek piny kä bɛ tekɛ ti bi ben. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ jɛ bä ruac thi̱n ɛ täämɛ kä luɔt nɛn da̱a̱r rɛw kä ciek kɛnɛ wut. Ciek kɛnɛ wut ɛŋu mɛ luɔt gaari jɛ, ɛŋu mɛ luɔt dɛ gaari, ɛŋu mɛ luɔt ciek ɛ. Ala ciek ɛ ko̱l kakä kä cɔwdɛ. But gua̱n kakä mi la nhial ɛn way ka ɛ wut. Mi wee wä bɛ raar i̱ yɔ. Ɛn puɔ̱nydɛ ɛn ka mɔ mɛ ciɛ kuayɔ. La jɛ ji̱ kɛ bi rɛydɛ bɛ puath. Bi rɛydɛ bɛ puath ɛ bɛ wee tec. Kɛ wee mi wä rɛydɛ wä tekɛ jol bi ciö bɛɛl ti ŋuan ɛ kɛn bɛ kärɔk kä bi bɛɛl bikɛ la ti dɛɛt dɛɛt ti ci bi piëëc. Mun ni ɣöö la yoop jɛ yɛn wuni diaal tin gui yɛn nɛy gua̱nan te yɛn thi̱n. Guɛ yɛ ko̱l ka kädun kɛ ɣöö ka mi ci rɛydɛ pal jol mi ci bɛɛl cikɛ buɔ̱ny ci bɛɛl cikɛ tekɛ wäŋ. Ko̱l kakä ɛ ciek. Ko̱l kakä ɛ ciek gaari, ko̱l kakä ɛ ciek. Ɛ jɛn ɛnan ɛ piɛth kä ka mi piɛth kɛ bɛr rɛydɛ. Mi ciɛ pal jol ɛn ko̱l kakä nɔmɔ ci dee tekɛ kuay ti gɔw. Kuay ku ti gɔw jiök kɛ kɛ ɣöö ji̱n ci kaadu ciɛ jakä clean. Today la wut la cuɛl kɛ jiɛ wut kɛ ɣöö mi ca nɛn ɛ cɛ dap ɛ cɛ tekɛ gat cäŋ ɛ ram mi tekɛ run ɛ tɔɔt mi cɛ kuɛɛn kä ci Kuoth ŋa̱n moc kɛ gat kɛnɛ ciekdɛ la gua̱n a käm luth. Ca jɛ cɔal kɛ yam ciek kɛ gar mi kän dap. Kɛ ɣöö cɛ luɔt tä kä cɛ ŋa̱c kä jɛn cɛ kaadɛ cɛ kuay kä cɛ kaadɛ cɛ way kɛ pi̱w ti ci döny. Mi luni ɣöö kɔn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ciek tɛk kɛ luɔt. Yɛn nɛy diaal kɔn in guic yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä bä bä raar kɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ. Jiö yɛn diaal ɛ ɣöö ci i̱ jiö ɣöö ji̱n bi ka biɛ pi̱i̱th. Man ni dap bä diaal tin kɔn ti la ruet kɛ 9 month. Män diaal kɔn a kap kɛ gaat ɛ kɛn tekɛ kɛ luth mi di̱i̱t. Because ni ɣöö ci gat ciɛ jiɛ. Gat mɛ ciɛ jiɛ ɣɔ ni ɛn gua̱cdu kɛ pay kɛ ni̱n tin kɔn tin guɔ̱ɔ̱c pay kɛ kɛ. Lak a lamɛ bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ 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 kä jɛn kum kuäärä wurä. La a lamɛ bɛy bɛy kä ciek. Bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö bi gat biɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi raan bɛ rɔɔdɛ päk kɛ ji̱. Jɛn bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä män. Niɛŋ gua̱a̱th ɛmɔ mɛ ci pay ciɛ guɔ̱ɔ̱yɛ bi te piny kɛ juey. Kä ŋuɔ̱t kɛ mi diɛɛri kɛ gatdu mi di̱i̱t. Gat in di̱i̱t ni gat rɛy ca da̱p ji̱ man. Ciɛ jɛn diɛɛri kɛ gatdu mi di̱i̱t mi luni ɣöö ji̱n gat in tɔt ja kuci disturb nä kä gat in di̱i̱t ja guiy. Thilɛ mɛ gɔaa ciek ɛ ciek. Ciek gɔaa ɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn ko̱l kakä mi ku kuay lɛ jakä ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ la kuay ti wec wiɛc. Ciek gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci kään ala ɣöö ci dap ɛ ci tek ɛ kän rɔɔdɛ jiɛk ka. Kän rɔɔdɛ jiɛk ka mi bi wä way kɛ pi̱w ti bi döny kɛ ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ bɛl tin kɔn ɛ ci pi̱th ala many tap ni kɛn ɛ ben ɛ ciëw. Bikɛ wä way kä jɛn bikɛ döny bikɛ la ti wec wiɛc ci dee tekɛ dɔ̱r. Dɔ̱r ru bɛ rɛy kakä. Ala ciek today gari naŋ a ciek ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö jɛn ko̱l kakädu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ min cuŋ thi̱n ɛn täämɛ. Ma jäli thi̱n ɔ mi kän ɛ kän Kuoth ɛnan ɛ cɔal ɛ Kuothdan mi kän ɛ pap kɛ ko̱l ɛ min canɛ luäŋ kɛ wuth kɛ ciɛ kɔn kɛ buɔ̱mdan. Mi ci kɔn ɛ luäŋ kɛ wuth kɛ ciɛ kɔn dee kɔn pen kädiɛn ɛ li̱w kɛ kui̱c kɔn mi te piny ɔ. Ɛ jɛn ɛ kua la kuɔny kɛn raan kɛ ɣöö jɛn ba cɔw kɛ nuan kɛ kɔn. Mi ci lia̱a̱ cɛ ben ba tɛt ni bumɛ bi leth inä. Kɛ ɣöö ca di̱r kɛ kui̱ tekädu ji̱ ram min cɔal kɛ wut dee nööŋ kɛ rɛy kakä kä Eden. Mëë ka̱n rɛwdu mëë ka̱n ɛn ɛ ka̱m raar. Jɛn ca di̱r kɛ kui̱ tekädu kɛ ɣöö ji̱n biɛ duany kɛ cot kɛ cok te buɔ̱m buɔ̱m kɛ buɔ̱mdu min di̱i̱t. Nyuuthɛ jɛ ji̱ ɣöö di̱t ni buɔ̱mdɛ ɛ mëë cak ji̱. Nyuuthɛ jɛ ji̱ ɣöö di̱t ni buɔ̱mdɛ ɛ mëë cak ji̱. Cɛ ji̱ ka̱m duundɛ mi gɔaa. Ala ɣöö jɛn cɛ pa̱a̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ciek. Ciek cɛ pa̱a̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ala gua̱n ɣɔaa ɛ ca kɔn kɔn ɛ da̱ŋ rɛw ciek kɛnɛ wut. Cɛ ciek cɛ pa̱a̱r kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ci ko̱l wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee luäŋ kɛ riey ɛ ni mɛ wä gua̱nda wä ben. Gua̱ndɛ mi wee wä ben jɛn bɛ bɛ ri kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö bɛ naŋ ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k kɛ köl ɛmɛ. Ba köl ɛmɛ ba gɛɛr ɛ gua̱ndɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ciëŋ. Yɛn gaari diaal ɛ lɔcdu la tɛth kɛ köl kakä du kɛ ɣöö ci dee mɛrɛ raan mi thilɛ jiɛ köl kakä. Ŋäth ɛ gɔaa ɣöö ca ka̱m ji̱ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n wäydɛ. Mun ni ɣöö mi thilɛ ɣɔw pi̱w ci bɛl dee dɔ̱ny. Kä mi thilɛ ɣɔw ka̱m mi piɛth kɛ kuay thi̱n cikɛ dee dɔ̱ny. Ci ɣɔw dee tekɛ kuay. Kuay diaal tin gɔw tin kɔn ɛn pi̱th pi̱th kɛ kɛ ɣöö jɛn ci rɛy kakä cɛ la clean. La tiɛmɛ jɛ gɔaa mi tɛkɛ mi cia yi̱ cia dat kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛn ca te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛɛni da̱a̱r rɛw ca kɛ pa̱a̱rä kɛn. La tiɛmɛ jɛ gɔaa ɣöö mi cɛ la cäŋ ɛmɔ ŋi̱i̱c rɔ kɛ jɛ. Ŋi̱i̱c rɔ kɛ jɛ yɛn gaari diaal ɛn walɛ ci guiy ni mɛ wäärun kɔ ba kɛ wuni ti kɛl kɛl ti ji̱ ba raar ca män kɛn jiɔ Happy Mother's Day. Ti ci raan mama dɛ jiɔ Happy Mother's Day. Kɛ män kɛ wuni ti kɛl kɛl kän cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ tɛth kä luaac mostly man ni kɔn. Mostly man ni kɔn our mothers. Tin kua kɔn la tëë ca kɔn kulɛ pi̱eth tëë diaal tëë kɔn cua ka cua tok kɛ kuecɛ kɛn cua rɛl kɛ diaal cua kɛ wä cu kɔn bɛ jɛn ka mi tiep tiep mi ca fertilize la wä jɛn ca rialikä. La pi̱eth jɛn bel la wä mi ciɛ yuɔr piny tin bɛ wä yɔk because jɛn ca jiäk kɛ ca kɛ woi. Our mothers kɛnɛ fathers kɔn tëë kɔn ɛ te nhiam. Mun ni wä kɛ kɛnɛ tin kɔn ca pa̱a̱t kɔn jakä wä kɔ̱i̱kɛ. Puɔthɔ kɛ gat mi tiim jɛ ɣöö cäŋ mi dee ma lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ bɛ nyuur kä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ mama dɛ bɛ nyɔɔth tɛth lɔaac. Kɛ ci muɔɔr cɛ ji̱ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö bi ɣɔw tekɛ naath ɛ ciek. Ciek ɛ yɛ la̱r nɛmɛ. Nyal mi känɛ ni dap cɛ man cɛ jɛ la luthɛ. Nyal mi känɛ ni dap, I swear to God. Ŋän mi cɛ wee caarɛ jɛ la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee loc kä mama dee jɛ wee jiɔ mam. Min ka̱n la̱t wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee jɛ nyɔk kɛ la̱t kä jɛ. La go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee jɛ nyɔk kɛ lät kä jɛ ko̱ thilɛ mi gɔaa mi ciek kɛ maran ti ruɔt kɛ ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi puɛɛr kɛ kɛ. Ala man cieŋ min ca cɔl ɛ Kuoth Nhial ɛ ɣöö man cieŋ. Gɔaa ciek ɛlɔ̱ŋ. Ciek gɔaa kɛ ɛlɔ̱ŋ kä jɛn ku yɛn ala nɛn kä gaarɛ diaal in kɔn ca rɔ luaar män kiɛn kä ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛn ciek i̱ jɛn mandɛ cieŋ. Kä ŋäc jɛ ɣöö köl kakä ala nyin kiɛn cär kɛ kɛ liɛt yiër bäp di̱i̱t. Nyin kiɛn cikɛ ŋuɔɔk mi ci muc ciɛ ji̱ mi ci ben kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac kä wur mi lät ciekdɛ gɔaa ci kuakɛ ala pi̱w yiëër ɛ cikɛ dön. Pi̱w yiëër wur mi lät ciekdɛ gɔaa kɛn cikɛ dön. Pi̱w yiëër wur mi lät ciekdɛ gɔaa kɛn cikɛ dön. Kä jɛn bä ci kuändɛ ci ŋuɔɔk kä table kɛ tɛth lɔaac ciekdɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ mi la̱t kɛ Kuoth jɛn cɛ fulfill. Ka̱n ciek tɛth kɛ mun duŋdɛ ɣöö jɛn ca ka̱m raar rɛy pua̱ny ran kä ram ɛ ka̱m kɛ jɛ raar rɛy pua̱nydɛ ɣöö wut. A jɛn kualɛ cɔl jiɛ ɣöö jɛn ɛ ŋuäkdɛ. Ci wi̱c rɔɔdɛ dee tel kä jɛn ci dee tekɛ ca̱r kɛ ɣöö ŋi̱th mi ci wee cär raan kɛ cär in gɔw diaal cär kɛ wanɛ mɛdu. Ci raan dee ca̱r mi thilɛ ji̱ ŋi̱th mi gɔaa. Kä wi̱cu mi thilɛ ŋi̱th mi kap jɛ mi thilɛ ŋi̱th mi kap wi̱c jɛ wi̱cu. Thil mi thilɛ ŋuäk mi ca la̱t thi̱n ci dee tel mi nɔnɔ ɣöö jɛn ɛ ŋuäkdu. Ciek ɛ mi kɔc kɔc mi kɔc kɔc kä jɛn ɛ mi bumbum. Ciek ɛ mi kɔc kɔc kä ɣöö jɛn mi ci mer nyin kɛ mi cikɛ wi̱i̱ gaari gam kɛ mer nyin ciek. Ala Kuoth in ca raan jɛn gamɛ mer nyin ciek. Gamɛ kɛ mi cɛ kä ka̱n ala ɣöö cɛ kä wuɔc wi̱i̱du ji̱ ram mi nan ca ka̱m jɛ kula wuɔc kakä. Jɛn la nyin kutuŋ anä kɛn la ka̱a̱r rual gaari min däk kɔn kä moc kɔn kɛ mi kɛlɛ today min jak kɔn kä ji̱ buath tɛ pa̱ny kɔn. Ciek ɛ mi duŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛ mi duŋ gɔaa mi go̱o̱rɛ ɣöö ji̱ raan bi tëkdu kɛɛliw mi tɛkɛ mi dee lɔcdɛ jakä tɛth kɛ kui̱ tëkädu kɛ ɣöö bi ni̱n ku bikɛ jäny kä bi kuaku diaal bikɛ ja̱l kɛ mal. Jɛn bikɛ jakä ti gɔw kɛ ɣöö jɛn ci Kuoth ɛ rial kä cɛ kam raar ɛ puɔ̱nydu ɛ duŋ puɔ̱nydu pa̱ny. Ɛ jɛn ɛ kualɛ lar ɛ wurɛ dan ɛ cɛ kua̱n i̱ duŋdä pa̱ny duŋ puɔ̱nydä pa̱ny ɛ la ri̱ŋ ri̱ŋdä. Wurɛ dan ɛ gua̱th kä jɛ puɔ̱nydɛ mëë tekɛ rɛy kakä kä Eden ɛ la tukdan kɛ rɔ̱dan. So gaari ŋän ba raar kɛ com ɛ go̱o̱r ciek ɛ luɔt ciek ɛ köl kakä. Kä köl ca pa̱a̱r kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Mi luni ɣöö jiɛn ciɛ mi däk cäŋ cɛ dɔn. Biɛ kuɛn kɛ gua̱a̱th ɛnɛn ŋuɔ̱t ɛ la ɣöö jiɛn mi tuuk yɛn jɛ ɣöö bia te kɛɛl yɛn jɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. La ji̱k jɛ nyam mi beautiful. Puɔ̱nydɛ nɛmɛ la nyiir ɛ la ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn mi nɛɛni. Mi wëë wä ben run ɛ ɣöö jiɛn i̱ ci ka i̱ ciɛ way. Mi ci tin kɔn la result kakä mi cikɛ wä bɛ raar thi̱n bɛ tekɛ mi tɔn mi bi rɔɔdɛ gua̱a̱th thi̱n. A wa̱a̱ in gua̱a̱th ɛ cɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th thi̱n ɛ cu jɛ guic ɛ la mi jiääk. Ŋäcni ɛ ɣöö jɛn duuni mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. A wa cu jɛ guic ɛ la mi jiääk bi ti diaal cuŋ puɔ̱nydɛ. Tin kɔn i̱ cɛ kap ni raan kɛ 9 month bi puɔ̱nydɛ bɛ rɔɔdɛ lɛp. Bi ma̱a̱ndɛ wek kɛ mi kuëë rɔɔdɛ reduce kɛ ɣöö jɛn tɛɛkɛ rat dɔ̱diɛn mi gɔaa nendɛ mi cɛ no̱o̱ŋ raar. Jɛn a kap mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa nendɛ mi cɛ no̱o̱ŋ raar. Ɛn wanɔ bɛ wur mi cɔal kɛ wur mi kän jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö mi niŋ tekädɛ yɛ ciek bɛ cuɔ moc kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn. Bɛ moc kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn mi cɛ moc kɛ waŋ mi dɔ̱diɛn bɛ duundɛ cuɔ guic ɛ la ɣöö jɛn ci ma̱a̱ndɛ cɛ thuɔ̱k. Ɛn gua̱a̱th ɛ kuc ɛ guic ci ma̱a̱ndɛ cɛ thuɔ̱k ku gɔy wek kɛ mi rep kɛ rɔ̱diɛn kɛ ci Kuoth cɛ mëëdan ɛ go̱rɛ bɛ la̱t cɛ ben fulfill. Ciɛ ben fulfill ji̱n ciek ɛmɔ kɛ ɣöö jɛn cɛ wee wiaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat ran mɛ ca jɛ kä kɔn tɛk run jɛ naŋ diɔ̱k kä thilɛ ciek. Ciek dɛ kɛ kɔn. Gaat kɛ kɛ kɔn. But ji̱n gat ɛn ci mi gɔaa ni jɛ la̱t ɛ wut. Kɛ ɣöö wut ɛ jɛ ram mi thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wut ɛ jɛ ram mi thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Jɛ ri dhɔn kä wut la tekɛ män da̱ŋ wäl. Wut ɛ jɛ ram mi nan thiee wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn mi ci ku jiɛɛn bä la ɣöö ci riet kɛ ci kä guɔ̱ɔ̱r. Ji̱n gat ɛ ci kac raar ɔ. Cu mëë dan ɛ tuun rɔɔdu cu jɛ guic ɛ la mi jiɛ. Because bi nyin ku diaal bikɛ kulɛ ben la ti gɔw kä ji̱. Bi nyin ku diaal bikɛ kulɛ ben la ti gɔw kä ji̱. Bikɛ ben la ti gɔw ɛn blessing ɛ ca ka̱m ji̱ kɛ nhiam wi̱c ɛ wä tiit kä biɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ wä jɛn ŋun ɛ gua̱ndɛ. Jɛn bɛ nyin ku diaal jak kɛ wä bikɛ la puth ti nyin gɔw bi te rɛy tekä mi lɛy lɛy. Bi te rɛy tekä mi lɛy lɛy. La tiɛmɛ jɛ gɔaa wä mi cɛ tekɛ mi ca create ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn kɔn ɛ ŋa̱c kɛ tëë na kɛn ko̱ ram mi bo̱o̱r tekɛ mi lenyɛ kɔn kɔn ɛn ca. Ram mi bo̱o̱r cɛ tëkdɛ cɛ la̱th piny ɛ jɛn ɛ ŋuan kä nyi ram mi bo̱o̱r. Ram mi bo̱o̱r mi nɛn yɛn ɛ la ɣöö jɛn wä kɔn lät kä jɛ. Wä kɔn tin diaal ɛ kɔn wä kɔn kɛ gör kä jɛ. Ɛ ɣöö cɛ tëkdɛ cɛ la̱th piny cɛ rɔ la̱th ciön ɛ Kuɔth. Kɛ ɣöö jɛn ɛ jɛn kuäär ɛ la wut ɛ kuäär wec muɔ̱ɔ̱n. Wut ɛ tiɛm jiɛni but ram mi nan ɛ la maandɛ ɛ ciekdɛ. Ram mi nan ɛ la maandɛ ɛ ciekdɛ mi ci kuɛn kɛ ciek mi kɔc lɔc la yɛn buɔth rut kɛɛl. Gua̱n ɛn thilɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ i̱ bi ba̱ny piny kɛ ɣöö jɛn thilɛ ɣɔw duɔ̱ɔ̱r la ŋäc jɛ tɛkɛ mi̱eth nhiam bi ben. Kä ma wä ben nɔ la Kuoth la ja jakä di̱tdɛ. Ɛ jɛn kual a lar kɛ ɣöö lɛp cieŋ kä ji̱ dueerɛ kɛnɛ ji̱ cuŋni. La Kuoth la ja jakä di̱tdɛ. Kä puɔth kɛ ni cieŋ mi jäl ji̱ kɛ da̱a̱r rɛw jäl kɛ kɛɛl gaari cieŋ a walɛ mɛ cieŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cieŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ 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 kä man ni kɔn. Bi muɔɔr lɔcdɛ kɔn jakä tɛthɛ ram min guur muɔɔr ɛn kia mɛ ca tuec bä ka̱m jɛ kɛnɛ dhaar ɛ ciekdu nɛy da̱a̱r rɛw ti̱ti̱ cieŋ a walɛ mɛ cieŋ mi gɔaa. Ɛ cieŋ mi diri ja diri time mi ti kɛ muɔɔr ŋuɔn muɔɔr tɛth tɛth. Diri rɔɔdu pal piny kä diri jiɔ mama. Ciek kä mi lat kɛ dhol tɔɔn an la nɛn kä TikTok tɛk kɛ dhol mi tɔɔn miathin mi la jäl kɛɛl kɛnɛ J-Lo kɛnɛ mandɔɔndɛ. Dhol tɔɔn an a Kuoth malä nin kɛ kärɛbɛ kä J-Lo nin kɛ kärɛbɛ. Nhɔakä tin lätdɛ kä mandɔɔŋdan. Because jɛn la pälɛ rɔɔdɛ piny bɛ wä ben. Jakä mandɔɔŋdɛ kä tɛth lɔcdɛ. Jakä mandɔɔŋdɛ kä tɛth lɔcdɛ la tɛth lɔcdɛ jɛn rem nin. Kä jɛn ku kal a jak wä jɛn cɛ bi dɔŋ ɛ bɛ tör ɛ bɛ la tɛk kɛ guamɛ cɛ bi lɛl thin wuni kɔn ŋuan kɔn. Ma la jak ka ko bɛ ruɔn bɛ bɛl kɛ bɛ kä waŋɔ ma la jak ka ko bɛ ruɔn ɛ jiɛ lɔc. So la jak a ka ko wä jɛn bɛ la kilin kam puɔ̱nydɛ kol ka kɛ ko wä la tɛk kɛ lɔc ka kɛ wä. A lɔc ka kɛ jɛn kua kɔ lɔni la pieth kɛ thin kɛn ɛ wek. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ gua̱a̱th mɛ kɔc kɔc mi ca rial kä kɛ ti kɔc kɔc. Ciɛ jɛn ɛn kɔc kɔc tɔ̱tɔ̱ mi ci kɔ lɔŋ mi ci kör ba kuay kɛ ba kä ka̱n ba kä tɔ̱w. Kɛ ɣöö jɔm ba iruel ba kä nyɔk kɛ loc piny. Mi ci kä wä piɛth gua̱a̱th mi jiääk mi tekɛ bua̱a̱w mi ci ciow buɔ̱k kɛ ca rɔw rath thi̱n inɛnɛ ci dee tekɛ bɛl i̱ gɔw ri dee ben. So jiɔni yɛn diaal ɣöö ɛn gua̱a̱th mi ci dap thi̱n kɛ ciɛk. Ɛn gua̱a̱th mi ci dap thi̱n kɛ ciɛk ɛn cäŋ ɛmɔ kä ti kɛ gat kä jɛ. Nyɔni ɛ tɛth lɔc kɛ ɣöö ciɛ mi thia̱k ɣöö bi rɔ kuay kɛ raan. A jɛn ɛ ku Kuoth lɛ ca̱r i̱ kakä kä i̱ dɛn ɛ ɣöö cuɛ ciek cuɛ ka̱m raar ti dee cuɛ ka̱m raar puɔ̱ny wurä. Cuɛ jiök ɛ duun mi gɔaa teni kɛɛl kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n kä ruaadu thil ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ dee luɔ̱ŋ kɛ thia̱k. Ram nan ja wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ bɛ tekɛ maan ɛ ciek. Kɛ ɣöö jɛ ram a kap jɛ kɛ 9 months. Bɛ ruet kɛ 9 months gari tɛkɛ ruet mi bɛy bɛy mi a thi̱n. Ruet bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Bɛ ciek bɛ yiey kɛ bɛ kä kuën ɛn gua̱a̱th tɛ ruet ɛmɔ. Ɣöö bi tëk ci ya ŋäc. Bɛ cär ku diaal bɛ kɛ ciɛny mi muɔyɛ ni ji̱ kɛ waŋ lɔaac kɛ ɣöö ri̱ŋ kui̱rɛ. Tɛkɛ gua̱th ti ca miɛt ɛ ram mi te ji̱i̱du. Ɛ ɣöö bi raan bi ɛ kap ɛ jɛ kä cäŋ lɛl ɛ ben kɛ jɛ raar. Ci ja ŋäc ɣöö dap bi wäär ciɛ dap bi cäŋ däär lɛl la wi̱i̱ ga̱a̱cni lä. Mi cɛ kulɛ bä raar ci kulɛ loc ni̱n bi Kuoth cär kɛ kulɛ nyɔk kɛ loc jɔw. Kɛ gua̱n ti̱ti̱ mɛ nan bɛ jɛ lɔ̱ŋ. Ɛ mi bɛy bɛy bɛ jɛ kɛ bɛy mi di̱t ɛlɔ̱ŋ mi luni ɣöö gɔakɛ puc ɣöö bi muɔɔr biɛ ka̱m tɛth lɔaac. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ dap. And then bi ciekdu min bä jiök bɛ jak kɛ ɣöö bi kula raan mi nyuɔ̱ɔ̱th rɔɔdɛ kɛ ji̱. Biɛ ka̱m tɛth lɔaac kä mi cɛ pɛt la ɣöö jɛn ci pethdɛ cɛ ɣöp cu jɛ bäny piny ɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn because jɛn jiäkä kɛ ɣöö tɛkɛ ti cɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bä maandiɛn rɔ̱diɛn rɛl kamä duun yɛn ɛ jɛ. Biɛ jakä duun mi gɔaa. Biɛ jakä duun mi gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. So cäŋ ɛ walɛ mɛ ɛ cäŋ mi gɔaa mi jiɔ nyiɛ mar diaal. Ɛn ɣöö ɛn ram mi la ciek kɛɛliw rɛy tɛkädä kuacɛ respect ɛlɔ̱ŋ. Ni kä man ni kɔn ɛ man ni kɔn man tin kɔn ci wä rɛy riŋ diaal kɔn te kɔn tin duŋdɛ ɣöö ŋa̱c ɛ jɛ gɔaa. Kɔn ɛ tin ca̱a̱r tin kɔn ɛ ca wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ram mi ca̱a̱r bä mäc luɔi. Ram mi ca̱a̱r cɛ bä mäc luɔi. Ɛ bɛ bä tekɛ ta̱a̱ nɛn ɛ nɛn kɔn ɛ kɛn ɛ ti̱ti̱. Kän ɛ kɔc luɔi kɔn man ɛ gatdä köö cieŋ mi wee wä tekɛ kɔc luɔi banɛ te mal. Ji̱n cieŋ mi wi̱i̱ tekɛ kɔc luɔi bi cieŋ ɛmɔ bɛ tekɛ mal. Mi wi̱i̱ wä tekɛ jiäk luaac bi Kuoth bɛ thia̱k wä bɛ ji̱ ɣɔr köö ji̱n ɛ ji̱ ram mi tin diaal tin jiäk diaal ca kɛ lɔ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱k Kuoth kä la käni kɔc luaac ji̱n ciɛk. But mɛr nyiɛn kɛ gam kä kɛ. Jiɛ wä nyiɛ maari diaal ɛ ɣöö kɔn pi̱ethnɛ. Janɛ rɔ̱dan kä piëëth mi luni ɣöö ka puɔ̱nydɛ mi ci wäcdɛ cɛ way kä cɛ ba̱ny piny ɛ wanɛ mɔ ala ɣöö ji̱n ci lo̱t te thi̱n ɛ wanɛ ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö jɛn ji̱n maandɛ kakä. So jɛn ji̱n maandɛ kakä thil gua̱a̱m thil mi banɛ lɛl. Thil mi banɛ lɛl cäŋ ɛ walɛ mɛ ɛ cäŋ mi dee raan dee la lat dee rɛ päl ɛ bɛ rɔɔdɛ moc kɛ day off. Gua̱a̱ latdɛ bɛ ka̱c raar kɛ ciekdɛ bɛ naŋ raar. Bɛ lɔcdɛ wä jakä tɛthɛ mi ci mamadɛ cɛ lɔ̱ɔ̱ŋ. Kä mi te mamadɛ tɛth thi̱n ɛn walɛ deri mamadɛ deri ɛ ka̱m min com ni jɛn. Deri ɛ ka̱m min com ni jɛn dee wut mamadɛ deri ɛ ka̱m min com ni jɛn. And then derɛ kulɛ ben kä mother of nation ala ciekdɛ min ciɛ kulɛ bä jakä raar. Deri mɔ deri ɛ ka̱m min com ni jɛn cäŋ walɛ mi ca lar cäŋ Mother's Day cäŋ dapä. La moc rɔɔdɛ kɛ wä ki̱t kɛ muɔɔr kä la moc rɔɔdɛ kɛ wä ki̱t kɛ man gaan ku kɛ kui̱ tɛth kä lɔc kɛ bä Kuoth ben in ku bɛ kɛ riɛt. So nɛ mɛ lar jɛ kɔn diaal kɔn i̱ dɛ kɔn tin ci Kuoth kɛ ca wec muɔɔr la nɛy da̱a̱r. Te cäŋ ɛmɛ tɛk kɛ luɔt cuanɛ jɛ dhɔl kä cuanɛ jɛ la yäkni. An ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ mac mamɛ dam ŋä kɛ mi känɛ ŋä dap kä känɛ ŋä rɔm min cä bi jiɛn tämɛ. Gat biɛ dap ni bi lu raar duel wal gua̱ bi raar thi̱n ɔ. Ci rɔɔdɛ puɔ̱nydu ci jɛ ŋäc ci jɛ jek. Bɛ yom wek ji̱ mi tuay tuay yɛ kɛ thar mi ciw ciw thar mi danɛ bek ji̱ dhɔr ciɛ mɔɔri dee ran ji̱ nyam mi gɔaa mi tekɛ plat tami cikɛ ji̱ mi cɛr kɛ rɛy te dee ran mɛ. Wanɛ ba yuk wee lɛn wun mi cɛ wee liɛ ji̱ la cuɛt ni jɛn gat gua̱ndit la cuɛt ni jɛn cɛ ŋäc jɛ ɣöö ji̱n jɛn kakä ca kulɛ lar ɣöö bɛ kulɛ tiap kɛ jɛn bɛ kulɛ tɛ kuay kɔ kɛn nɔŋ. Ciɛ ma ba yi cu guɛy lɛr ram mi ci jiɛ gaari. Ba yi cu guɛy lɛr ram mi ci jiɛ gaari kä jɛn ɛ riet mi ci Kuoth ɛ lar. Ciɛ jɛn. So nɛy diaal ɛ kɔn cɛ ben moc kɛ mi cɛ ben ti cɛ ben nyɔk kɛ cak kä jɛn wä ki̱t ɛmɛ kɔ jɛn ca wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ca nöŋ naath kuanɛ ka fa ciɛt. Puɔth a kɛ ram mi ci jɛ go̱r ɛ ɣöö jɛn ɛ bɛ cieŋ ɛ la plat tami. Kɛ ɣöö tämɛ min ca yi̱n tämɛ rɛy pɛlä kä män diaal ni kɔn ci ben kɛ rimɛ te nɛy thi̱n ɛn tämɛ kɛ ɣöö ca ti ga̱a̱n ni ca ŋi̱i̱c ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ lɛl a go̱r tha̱a̱ŋ män lo̱k kɛ dap ɛ kɛn. Kä mi lo̱k kɛ dap ga̱a̱r ɛ duundun kɛ ɣöö la raan a guiy ɣöö mi wɛ wä dap ba wä lat ɛ jiäk. La raan a guiy ɣöö mi wɛ wä dap ba wä lat ɛ jiäk. Mi cɛ ŋuɛ kä jɛn cɛ yi jakä ɣöö ci ma̱a̱ndu cɛ la beautiful wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ flowers ku diaal tin gɔw tin gɔaa nɛndiɛn. Cɛ kɛ nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gua̱a̱n jɛn ɛ ɣöö biɛ gɔn kärɔɔdu kɛɛl cu puɔ̱c kɛ ɣöö cɛ ŋuɛk kɛ ɣöö bɛ jɛ bɛ ŋuɛk kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö jɛn cɛ yi jakä ti kɛ maan. Gaari cɛ yi jakä ɣöö ti kɛ maan. Ɛ? Jɛn cɛ yi jakä ɣöö ti kɛ maan. Ciɛ nööŋ ala ko̱l ka kädu kä jɛn ci kaadu ciɛ way kɛ pi̱w ti gɔw ti kän ciökiɛn kɛn tin diaal kɔn ni tin kän kärɔɔl. Puɔthɔ kɛ mani wuni kɛn amani nyiet ca wuni ca kɛ dap ɛ kɛn. An puɔthɔ kɛ cieŋ mɔ kä piɛl proud kɛ jɛn cɛ ben nyɔk mi ri̱i̱dɛ jɛ kɛ ta̱thdɛ. So nɛ mɛ ɛ jɛn bɛ kɛ ŋäraar ɛn ɣöö ba kɔn diaal bɛ tiɛm cäŋ ɛmɛ ɣöö mi tɛɛkɛ mi ca lat kɛ kui̱ mään gaari la cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ mankun kɛ kui̱ puɔ̱th niɛkun. La cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ mankun kɛ kui̱ puɔ̱th niɛkun. Ci wur mi cieŋ ciekdɛ gɔaa ci kuɔn ɛ bi ŋɔak kä table kä cɛ bi cuuc cɛ kuɔn bi go̱r kɛ leth pua̱a̱ny. Kɛl ɛ ba go̱r ɛ wur kɛl mi te baŋ ciek kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö jɛn cɛ ciekdɛ cɛ cieŋ ɛ gɔaa bɛ jɛ. Mi ci Kuoth a rial kä puc a ɣöö tha̱a̱n ɛmɔ jɛn ɣöö duundɛ kä go̱o̱rɛ jɛ bɛ woc bɛ duɔ̱ɔ̱r a rial kä känɛ min tekɛ ji̱ känɛ ni woc tha̱a̱ŋ kun tämɛ kä a nyuur a baŋ thilɛ kɛ lät. Kä jiäk luaac mänkiɛn. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ wä jiäärun la ciek du jakä käm raar kɛ ko̱r. Kä jɛn kua la käm ji̱ kɛ kui̱dɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ciɛ wä jiäärun la thia̱ŋ ni ɣöö jɛn diri te kä enjoyment kɛ ti kɔn ca rɔ rial kä kɛn wi̱c caarä. Tin ca rɔ rial kä tin ca rɔ moc la beautifully. Tin kɔn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bi raan kɔn tekɛ yio̱w kä baŋ. La ɣöö jɛn bɛ ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ jɔl kä mi dɔpɛ jɛ. Tin go̱o̱r raan ɛ bɛ yio̱w bɛ wä kɔn jɔl kɛ leni bɛ kulɛ dap. Mun ni ɣöö run bɛ mi wee wä tuɔɔk bä dee tuɔl bä la ɣöö jɛn ci raan cɛ dee dap. Tin ca culture dan ca cieny ɛ kɛ nɛnɛ mɛ ci ji̱ kulɛ jak kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ go̱o̱r ɣöö bia raan ɔ bi gat du pi̱i̱th kɛɛl kɛ ji̱ bɛ la ri̱cdu. Biɛ cu guiy jiäk. A wanɛ ba puth ba kä cu ŋuɔ. Gaan maar la puth la ka ŋuɔ kɛ tet. Ma la wi̱i̱ kä ma ba ji̱ ba ciötdu bi wä kä interview kä ba ciötdu kän ca cɔl istet kɛ ciöt nɛn diaal kɔn ci wä. Kä baŋ. La jiɛc kɛ ni cäŋ kɛ ji̱ kɛɛl. Dɔ̱diɛn biɛ lɛ ruet mi ciɛ ruet yɔɔ mi ciɛ guiy la ɣöö ji̱n puɔ̱nydu pen bɛ ji̱ blocked kä nyin ti lɛ di biɛ cuɔth piny kɛɛl kɛ gat a biɛ jakä ja wi̱i̱n a wi̱i̱n. Ja cuny rɛ juɔth nan tɛ tin kɛ gat kɛ ŋut ɛ kɛɛl ci diɛɛr. So te diaal a tɔ̱ ŋot is still America bäkɛ kä ji̱. A cäŋ a ji̱n i̱ gua̱a̱n an ti thi̱n i̱ gɔaa gi. Thilɛ jɛ. Thilɛ mi gɔaa mi la bel la muc la ka ŋɔk ɛn tämɛ tɛmɛ yan a ka̱m rɔ̱dan a ko̱ri mɛ. Mi ci raan nɛn a la ɣöö ci nyin kɛ ci ku jiɛ ciëndɛ kɛ ɣöö cɛ rɔɔdɛ ku yar kä mi nan a tekɛ jɛ. Cɛ wä gui̱ni life raar kä life cieŋ a la ɣöö jɛn. Better life, life mi te raar ko̱ra mi te raar cɛ rɔal kɛ ji̱. La cɔl ni ji̱ bel. Wee muac ni ji̱ la ɣöö jɛn tuɔɔthɛ ni ji̱ yani la yio̱o̱k ni ji̱ dee kɔn wä gua̱a̱mɛn ɛ dee ri̱p kɛ wä rial kä dee mi̱em ku dee kä cik. Tuɔɔthɛ ni ji̱ cɛ ji̱ lär min jiääŋ tekɛ ji̱ cäŋ nɛn ɛ ji̱ pɛn maay ciɛ wi̱i̱ rɛy kɔk ɛ ciɛ dɛm ɛ go̱r as long as kui̱ pɛy kucɛ ka̱m yio̱o̱kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱ ɛn ɛmɛ min kulɛ te kiar kɛ tëkdu cäŋ ciɛ nööŋ ɛ puɔ̱nydɛ kuɔ̱r la dääk ɛ jɛ. Bɛ lar wä bi kɔt kɛ 50, bi 50 bi ɛ kam gaat. Kä jɛn bɛ cɛ ji̱ bi lak kɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa tɛ gat mi a la ɣänä bɛ jiök wër kä a mam kä rɔadu. Lakin a life mi ma lak kɛ ji̱ thi̱n ɛ kä jiök a ji̱ bɛɛp, cual kɛ ji̱ bɛɛp thi̱n. A jɛn life ɛn gɔaa kɛ ji̱ kɛ jɛn wɛ ji̱ luɔc piny. La jiäk rɔɔdu ciɛ tiek kä ni a wäl. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ la ɣöö jɛn jäl jɛ. Jɛn cärɛ kɛ mi jäl rɛy puɔ̱nä mɛ kɔc kɔc. Ɛn gua̱a̱ mɛ cal i̱ gua̱a̱th ɛn ku dun lɛ te thi̱n mɛ ci Kuoth a ka̱m ji̱. A la kaadu mɛ ci Kuoth a ka̱m ji̱. Ka ɣä ci jɛn kɛ ci kä ŋɔa. Mi kulɛ go̱r i̱ wa bä bɛ ri̱t däär. Ɛn gua̱a̱ mɛ tɛ mac mi ci dee wee liŋ i̱ riet kɛ la bar ni rɔɔdu. Thiäŋ ni wä bi wuɔth kä hotel kɛ kɛ nyin ti ri tɔ. Ɛn wanɔ yɔ mi ci ku tuɔl bi gua̱n wa ku guic. Min moc kɛ muc. Bɛ wä ɣöö ɛn jɛ ɛn ɛmɔ ci di̱t ni ɣöö jɛ ni bɛ wä wi̱ni mi. Bɛ wä gua̱a̱n cal kɛ jɛ thi̱n bɛ min many kɛ jɛ thi̱n kä thilɛ gua̱a̱ mi thilɛ ka mi te thi̱n. Ku ka dee min cä kulɛ rial kä kɛ kui̱ kɛ bi pieth thi̱n ba bi na pieth thi̱n ku jɛ la ba̱ny piny. Gaan maar ba raan yɔn i̱ da̱rɛ. La jɛl ɛ gua̱n ɛ kɛ li̱em ɛn tämɛ kɛn wuni diaal in kɔn ca ka̱a̱kiɛn ca kɛ pal cuɔl ɛ kɛn kɛn diaal ka li̱m ka li̱m. Min jakä kä ɣöö li̱m ɛ kä gaari ɛ duŋ kä ɣöö cia ka̱a̱k nyɔk ɛ pal cuɔl kä jɛn cia kä kuay. Cia ka̱a̱k cia kä nyɔk päl jol wa yɛ ka̱a̱kni. Mi wiaa wä loc rɛy ka̱a̱kni bi raan duundɛ mi gɔaa mi tekɛ jɛ bɛ cu jɛ. Ɛn tämɛ la li̱w ni ɣä ca raan tueth. Thilɛ ram mi tueth kɛ kɛ mer nyin män. Gaarɛ kɛ mer nyin män kɛnɛ manä kɔn. Kɛ mer nyin män kɛnɛ manä kɔn kɛ kɛnɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛ muc kɔn ɛ kɛn. Mer nyin män kɛnɛ manä kɔn kɛ kɛnɛ kɔn cuɔ̱ŋ kɛ muc kɔn ɛ kɛn mi go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ji̱n bi nyin kop bikɛ gɔw. Loc ni rɛy ka̱a̱k kɛ mëëdan ɛ ci tok kɛ mi ci kuay. Kä ci Kuoth ɛ jakä wä jɛn bi jɛn ɛ ji̱ ri dee bɛl pen pieth ɛ kɛn bi ciökɛn bikɛ rɔɔl. Loc ni thi̱n mi wi̱i̱ wä loc thi̱n ba ji̱ nyɔk kɛ luny nyin ku. Thilɛ ram mi tueth kɛ mi luaŋ kɛ tueth raan ɛ kac thilɛ wä gua̱n jiäkni, gua̱n jiäkni ɛ lam. Gua̱n jiäkni ɛ lam gari. Biɛ tuɔnä kä mama du mi daap ji̱. Biɛ tuɔnä kä muɔɔr in daap ji̱. Bɛ wä ben kä ciekdu bi rɔɔdu go̱o̱r la̱a̱n mi rɛw ni da̱a̱r rɛw ti mi cikɛ rom rɛy pua̱nydu. Thilɛ mi gɔaa mi la jiäk. Thilɛ mi gɔaa mi di̱t mi ji̱ rɛy tɛɛkädu mi nan a ti thi̱n. La luth ni nyɛ raadɛ diɛn mi ci daap gat mi cɛ kään bä la wä jɛn cɛ kään la wä cɛ kään kään yɛ mat kɛɛl yɛn jɛ. Kä ci rɔɔdu päk kɛ jɛ ci rɔ nɛn cɔɔl a ji̱ min tekɛ jɛ daat. Ŋäthɛ gɔaa wä jɛn ti kɛ puɔth kɛ jɛ nɔmɔ jɛn kul yɛn la liŋ bä gat raar kɛ liɛɛrɛ. Bä gat raar kɛ liɛɛrɛ canɛ pɛn rɛy riŋ ti nyin ŋuan kä min moc kɔn kɛ riɛk in täämɛ a thiɛl kä wä jɛn banɛ ka kuay. Wula kuayɛ kakɛ ruel. Gari. Wula kuayɛ kakɛ ruel. Bɛ ben cäŋ bɛ jɛn bumbum buɔ̱m diaal bɛ kä bɛ jɔt i̱ tɔt bɛ piith. Bɛ jolɛ min di̱i̱t bɛ ka̱m raar mi ciɛ ŋa̱c i̱ ci bɛl cop gua̱a̱mɛ ram mi la lurɛ i̱ ka kä ciek. Bɛ ciek cu jiök ku thär bɛl ku kä kuay kä jɛn cɛ min dee bɛl nä cɛ kä woc luɔyɛ pur. Luɔyɛ pur i̱ ka kä gari luɔyɛ pur i̱ ka kä mi wiaa luɔyɛ pur i̱ ka kä guɔ̱r kä bi riɛk te yɛn thi̱n bɛ buɔ̱m. Ɛn tämɛ ci duɔ̱ɔ̱r cɛ ben. Rɛy tɛk mi nan te kɔn thi̱n tɛk kɛ ti cal ka Uncle Job. Mi thilɛ ji̱ Uncle Luke kä cäŋ ti kɛ document ni thilɛ gua̱a̱m mi wi̱i̱ thi̱n ca ji̱ wee moc kɛ la̱t. Lakin ŋäc yɛn ɛ gua̱a̱ wä kɛn gaat in diaal kɔn thil ran Uncle mi jiɛ la̱t ɛ wur mi nyuur kɛn kɛ ciekdɛ ŋäc yɛn ɛ. Ca nɛn kä tɛk ɛ gua̱a̱th diaal ca nɛn kä thi̱n. Tɛk ɛ gua̱a̱th diaal ca nɛn kä thi̱n. An kɛn mucɛ tɔ̱ ba kä tɔ̱. Mucɛ tɔ̱ ba kä tɔ̱ bikɛ te wi̱i̱ wuɔ̱mdu bi jal kɛ war kɛɛl ba ŋuaŋ bi nyɔk lut yɛ thi̱n i̱ cioku. Gaarɛ biɛ wän ɛ ɣöö jɛ lip bä thilɛ nɔ ŋuaŋ bi ciö bä thilɛ nɔ kɛɛl puɔ̱t. Mi wɛ kään ci raan la mi̱er kä yɛ. Mi wɛ wä kään ci raan la mi̱er kä yɛ kua ji̱ bi leth kɛ mi ci tit. Kua raan bi leth kɛ mi ci tit. Bi your mother bi jakä number one. Number two, ɛ ciekdu min muɔc ji̱ kɛ kuay. Nɛy ti da̱rɛ wä ti̱ti̱ mi wi̱i̱ kɛ wä käbinɛ. Mäthdä ma ba jiäk ɣɔɔ wur mi tekɛ wal mi ci rɔɔdɛ muɔc kɛ wal kɛ ɣöö go̱o̱rɛ la̱t kɛ wal biɛ jiɛ ji̱n gɛɛr gua̱n wal. Kɛ ɣöö ca ji̱ bi leth ɛ gua̱n ɣɔaa. Biɛ jiɛ ji̱n gɛɛr gua̱n wal gaari cuarɛ tëëk jakä bumɛ kä tëëk kɔcɛ kä nɛy tin kɔn ɛ ci Kuoth kɔn cak thi̱n. Kuoth cɛ kɔn carɛ tëëk kɛ mi tëëk derɛ kɔc lakin cuarɛ tëëk jakä kɔcɛ. Cuarɛ tëëk jakä kɔcɛ. Cuarɛ tëëk jakä lethɛ, sorry. Cuarɛ tëëk jakä lethɛ. Cuarɛ tëëk jakä lethɛ. Ba nɛy diaal ba kä nööŋ la̱a̱mni amankiɛn kɛnɛ amankiɛn. Päri muɔɔr kɛnɛ ciekdu. Kɛ ɣöö muɔɔr ci buɔ̱mdɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kä duŋ mi känɛ ci dap ci ciekdu yi dee cɛ yi dee jɛ däkni kɛ ŋɔa päär. Wi̱i̱ muɔɔr ɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi tɛ̈th lɔaac muɔɔr bɛ yi jakä gua̱n baŋni. Mi wi̱i̱ ciekdu ɔ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bi ciekdu bɛ yi jakä gua̱n baŋni kä yɛn man kɛn a ba lar yɛ gɔaa ca kɔn jɛ wiak kɛ wiak cäŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi kuaykun ciɛ liɛt yiɛk bäp di̱t. Lakin ram mi cieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ciɛ ciek ciek gɔl ɛ kɛl wut tɛk kɛ gɔl i̱ 1000. Wut a kuëël a wään. A wäi kakä mi jay ri guam yɛ kadɛ yɛ way. Jɛn a nhial mi dɛm kɛ wä nhial mi cɛ wee dɛm i gua̱thni diaal la kiɛɛr a kɛɛl ŋa̱c jɛ gɔaa nɔmɔ. Mi wee wä wä bɛ wä jal gua̱r ɛm bɛ wä wa̱n tin ɛn kuëël. Mi wi̱c ɛ wä liŋ cu la yuth ni ɣöö ji̱n puɔ̱nyni bi tekɛ problem ni ti bi go̱o̱r. Ŋäcni ɣöö ji̱n diɛl ɛ cieŋ kä ji̱n gua̱n kakä. Luni kɔ ca yɛ bi luäŋ kɛ riey kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci Kuoth ɛ diaal kä ciɛ muɔ̱c kɛ mun. Kä jɛn ca yɛ luäŋ kɛ riey raan lakin ɛn ni gua̱n ɛ kä ruaadɛ mi biɛ riey. Mi ciɛ wä nɛn cɛ kual gua̱a̱r ɛmɛ tɛth thi̱n kä ŋuɔ̱t ɛ kuɔc ji̱ respect. Yɛn ɛ nyin ku ti tekɛ ji̱ kɛɛl nyama nyuuri. Päli tieydu piny. Mi wee jɛ wä yɔ̱ŋ ɛ bɛ yɔ̱ŋ ɛ bɛ go̱r ɛ bɛ kaam ɛ bä dee kɛ mi wa wä jiök ɛ ni mi te wi̱n mi koc jɛn ni ɛn tuɔ̱nydu ji̱n gua̱n kaak kɛ mi nhiamän. Ma ci tuunyɛ ca ji̱ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi tuunyɛ la go̱r kɛ jɛ ɛ jɛn ni mi koc dualɛ. Kɛ ŋäc jɛ ti lätdi ciɛ kɛ bɛ luäŋ kɛ lätni mi wee wä thokdä wä puɔ̱t ɛ jɛn ɛ bɛ thokdä puɔ̱t ɛ jɛn ɛ bɛ go̱r ɛ bɛ kaam ɛ bɛ bɛ pal juɔl ɛ jɛn. Ba yɔɔdä wä jɛ kä gua̱n wa̱a̱ ca ɣɔw. Ciɛ la̱tdun ɛmɛ ji̱n nyamɔ. Bi Kuoth ilɔ moc kɛ mi bi gaat kuc jɛ cam ba ilɔ moc kɛ mi̱eth mana mi̱eth mana ka̱m kɛ jɛ ka̱m kɛ jɛ ciek mi ca ba̱ny piny. Ya liak te cä Kuoth gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi̱eth mana ka̱m kɛ jɛ ciek mi ca ba̱ny piny. La ciek mi ca ba̱ny piny. Ciek mi ca ba̱ny piny. La ka̱m kɛ jɛ mi̱eth mana. Gat ɛnɛn ci wä kä hotel gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ la ɣaa li̱m forever. La li̱m ɛ gat ɛnɛn te kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. La̱rä jɛ yɛ ruac mɛ kɛ kui̱ cuɔ̱m kä kɔn kɛ wä tin kɔn wä kɔn thi̱n tha̱a̱ŋkiɛn jak kɔn kä bum kɛ kɛ tet. Cäŋ ɛ walɛ mɛ cäŋ mi gɔaa mi bi raan bɛ rɔɔdɛ jakä wä jɛn. Bɛ la ambɔl kɛ man ɛn daap jɛ. Bi la ambɔl kɛ muɔɔr bi muɔɔr bi ɛ nyuɔ̱th nhök bi ciekdu bi ɛ nyuɔ̱th nhök. Kɛ nɛy dee da̱rɛ ti̱ti̱ ci Kuoth tëë blessing du cɛ la̱th thi̱n. Blessing du cɛ la̱th kɛ nɛy dee da̱rɛ ti̱ti̱ ga̱rɛ. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn no̱ŋ raar kɛ cäŋ Mother's Day kä kɔn nɛy dee diaal kɔn tin te guic gua̱a̱th ɛmɛ. Luɔ̱thnɛ man ɛ gan kɔn kä luɔ̱thnɛ man thuun kɔn kä luɔ̱thnɛ man ɛ kɔn kɔn wuni. An ci lɔcdä tɛth kɛ maar ɛn da̱a̱m ɛ ko̱ maar. Maar cɛ cuuc cɛ cuuc ɛ ciek nuääri pa̱ny. Jɛn cɛ cuuc känɛ ti ruɔ̱c ji̱ ciek ɛ ŋa̱n nyaadɛ. Ci mac maam kä kap mäni pi̱u cɛ kä ba mac jɛn. So mi cä wee car ti kɔn ci maar kɛ la̱t. Duŋ mi ŋän cä kɛ dee luäŋ kɛ lätni kɛ ɣöö ŋän cä bɛ te gua̱a̱ mi nyuɔ̱ɔ̱r a thi̱n ala ɣöö tin la̱t a tha̱a̱ŋkiɛn. Ciɛ kɛ ŋän gua̱a̱th ɛ danɛ piɛth a thi̱n kä East Africa. Cu ɣɔw bɛ te ni kaan ti̱ni ti luakä naath a kɛn ciɛ ŋän nyam ɛ danɛ la jiɔk kɛ dhɔl ɛ ɣöö bi nɛmɛ la la̱th thi̱n. Thilɛ jɛ. Cua tekɛ luɔ̱ɔ̱k mi la aunty mi dee te cäŋ mi dee ŋä luäk kɛ la kuanɛ kä dee ŋä luäk kɛ cuɔth piny. Cua tekɛ luɔ̱ɔ̱k mi la aunty mi dee ŋä luäk kɛ dee duɔr nɔŋ kä thuk kä la maarɛ jɛy kɛ gat kɛ jɔkdɛ wee pi̱w wee kɛ kap puɔth a man kɔn kä puɔth kɛ man thuun kɔn. Kɛ ca kɔn dap wuni kɛn. Lakin lanɛ kɛ gɔaa kɛ wee bi puth kɔn bi wee kulɛ ŋuan. Ɛ jɛn com ɛn go̱o̱rä bä la̱r kɔn ɛn walɛ thilɛ ŋä news kɔ̱kiɛn. La̱rä ni jɛ kɔn diaal ɛ ɣöö mi nɛŋ ciek ciek ɛ köl kakä. Kä ram ɛ la wuɔ̱c kakä la nhial ɛn dɛm wi̱i̱ kakä nɔmɔ. Mi dee kɛ wac kɛn ka̱a̱k diaal. Ɛ wut. Ji̱n ciek ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö ji̱n ɛ ji̱n köl kakä. Mi nɛn ɣöö mi ka̱n rɛydu ka̱n ɛ kuay ɛ kän ɛ pal ci dee kuer kɛ dɛy ti gɔw because dee juɔl ɛ nan ɛ te piny dee te ciö bɛ dee rɛ kärɔ. Dee kuay tin kɔn pieth kɛ rɛy kakä nɔmɔ dee kɛ riaw kä kɛn dee kɛ rɔɔl. Nɔmɔ lat wurä ɣöö jɛn ɛ bi ka̱a̱ bi rɛy dee bɛ puath ɛ lat wurä. Lakin i̱ yɔm ɛ wä nhial mi wɛ dɛm ŋa̱thɛ jɛ gɔaa yɛn nyiri wä nhial la dɛm ɛ gua̱thni diaal. Ci nhial bi dɛm rɛy kakä kɛl. Bi nhial dɛm gua̱thni diaal. Mi cɛ wä dɛm ɛ gua̱th cɛ dɛm thi̱n ba kuay diaal ba kä lɛl kɛ lakin bikɛ pa̱a̱r. Päär many tap kɛnɛ ben ciëw. Päär kɛ kɛn ti diaal ɛ ti. Duŋdɛ ɣöö gua̱n kakä min dɛm nhial kɛ ciötdɛ mi kula gua̱n pi̱i̱ni mi way pi̱w. Mi wec jɛ wä go̱o̱rɛ jɛn ɛ ɣöö jɛn ɛ tɛk kɛ riɛk mi bɛ lät kärɔɔdɛ la jɛn bɛ lat ɛ jɛn kä kɛ rɛw ti̱ti̱ lakin köl kakä ji̱n. Ji̱n köl kakä mi gui̱i̱ŋ ɛmɔ. Mi cɛ kän ɛ la ɣöö kän wäc kakä kän ɛ go̱o̱rɛ gɔaa today. Ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ lɔcdɛ jakä tɛth la kän ɛ kɔc lɔaac kɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱ ram kɛl mi. Ala ta̱a̱ nan ɛn tekɛ ji̱. Ɛ ji̱ ram kɛl mi ti kɛ buɔ̱m. Mi ci wee wieeki ba mer ku ba kä gaŋ. Tɛɛkɛ gua̱a̱th mi la̱t kɛ kɛ thi̱n. Bi rɔ jakä ram mi bum ji̱n wäc ji̱n köl kakä. Bi rɔ jakä ram mi bum kɛ ɣöö kɛn kuay diaal kɔn tɛɛkɛ kuay diaal kam raar ba nyɔk kɛ piöth ruëël. La luɔc kɛn kuay ku piny kä kɛn luɔc kɛ rɔ̱diɛn kä kɛn cual kɛ do̱r. Bi rɔ ni ɣöö ram mi tekɛ luɔt ɛ köl kakä. Bi wäcdɛ kulɛ wä ben kɔɔr la ala ram mi guur jɛ. Kä thiak gɛ derɛ jiɛn ko̱n nhial ŋän ŋäc yɛn ɛn tämɛ la tɛkɛ gua̱th ti la dɛmɛ thi̱n kɛ mäc ɣä ruaadɛ. Jɛ ta̱a̱dun nɔmɔ ji̱n köl kakä ruacɛ ji̱ ji̱n köl kakä. Nhial la dɛmɛ kɛ jiɔm kɛ ruel kärɔa mi ci nhial cɛ keer bɛ bɛl kɛ bɛ kɛ wac bɛ rɔ ri̱t ɛ wut. Bɛ jiɛn mäni ci bɛl ciɛk cɛ lɛ ruacni thi̱n. Ŋäthɛ gɔaa wä mi cɛ jiɛn la li̱em mi gua̱a̱th rɛdiɛn bɛ ben bɛ dɛm thi̱n. A Kuoth malä tɛ kɛɛl kɛ yɛ an bä yɛ nyɔk kɛ jiök once again mothers diaal. Tin kɔn ca cäŋ mɛ ca copɛ kɛn bä yɛ nyɔk kɛ jiök happy Mother's Day. Happy Mother's Day kä nyiɛ maari amanä mamana kä diaal na yɛn diaal päär a Kuoth malä yɛn diaal poth. Kä yɛn diaal gaŋɛ banɛ lɛ jiäk kɛ cäŋ mɛ rɛdiɛn. Bye for now.